Ndaracani ya Nithi aria kuuma na mutino wa ngari muthemba wa Nisani iria iraumite mwena wa Chuka kuthi Meru. Kuringana na maria marari bo, ni makuuga ngari ni mbureki yagire na ndereba ageria kumamia nkubani, indi kwarema. Yagita ati, yarega. Yarega ni yakuringithagia, aringithia ya mbara, ina twana aria, ina twana. Muturi wa ntura ino ni ataririe na njira nkindiriku buria bungwa gwikarire. Aa ni gwetu mucii, na ngari ino iraumite bwa Mitheru. Igukinya aria kuringana bo ndereba auma agituaga twamuria bwakari, atwira ni ngari arega mbureki. Na nikio gitumi amiringa na mitini, nikenda itikathi na aria bwa Nyithi. Irai na antu, lakini nto takera excess. Na muntu uria nkwona taka amba kwira guta moyo wae ni muntu umwe, bau bangi bakuri cibitari. Na kwendekana kamwe ga cukuru kura nte gukamenya. Ii. Maria marekinyitie gutetheria thiini wa mutino uyu marari na kiugo gia kwira ndereba, anene ma kaunti na ma nkinya borisi cia trafiki. Be atari mono, nontu i mwimanoni. Especially riria ngari imanite, muntu akemana akaora. Gintu kingi, ka ngwapirwo kinya na gi kaunti. Miti ino ina barabarani, bantu baoka bakirengaga, kaba baoke bakibandaga. Nontu karwa ti miti ino ya Mister Kabae, ngari ino icaga gutonya mucii na kwae. Nontu miti kimeno niyo yatethia. Riu miti ino ina barabarani ri gutemangwa, antu ibakubitie sana. Advice ndereba bemanage karimani gaka na bakamba gu test ngari kethwa ina brakes. Yeah. Ni mbari iu irutage wira uu iu. Iu ti nyamure, ti gutuika ati ni ka iu ya mbibi. Ti ya kwonagwa, ti ya kurira. I nontu au ni nyamu iria, au ni nderiba ijagirwa au. Ii. Alafu Kiripotera Meru TV kuuma ndaracani ya Nithi, Mitheru Wandi, sub-county ya Mara, county ya Tharaka Nithi, mbita Evans Kims Adams.